Daluyon. Napalabas, nadanon ti kaaldawan ti tabon nila kay Mindo. Madama nga gururay dana na Marcela iti karro. Idi nasiputan na tilugan da Vanessa nga adda iti saan unay nga adayo ti pagtaenganda. Sanen analapdan ti baket ti Reknana. Ket inasitgan na tilugan sana pinagsasawan da Vanessa ken Loretta nga adda iti uneg tilugan. Apaman analpas ti tabon. Nimet Andro ti masideg kadag iti agina. Ket imparik na nakadakwada amaragsakan gapo iti kaawanen nila kay Mindo. Iti may sabigat, nagluto ni Mateo iti armosarda nga agina. Tapno saanen nga agbannog pa iti inana. Itagagayem, denggen nyo tituloy tinobela tayo anapaulwan. Daluyon! Ay, sapel ako ma. Tasaan na kun akagura ni nanang. Sapel ako ma. Tanaamiris nan niya awan ti basol ko iti napasamak iti day di tatang. Ay, agtuktok akan. Nanang, agriing kan. Nakaluto ako ni termosar. Nanang. Apay ngay akaslasan amang mangagninanang ti panagtuktok ko. Nakalukat mo't kayam. Ilukat ko latan tiri daw. Nana. Nanang. Nanang. Apay anak kamot talin kayo latan. Kan madlaw nga awan pa'y turog yo. Anya ka din aramidin nyo. Nanang, agsangit kayo manan. Gusto ko man. Tiyak maaklon nga awanan ni Mindo. Sana pulos. Nanang, amok anasam. Ngamnas kanya aklonin tayo nga awanin di tatang. Basol mo ti amin, Mateo. Natangkan nga binti ulom. Basol mo. Nanang. Nadimngag ka kumaidi pailang kanya. Nalabit asaan kumanay sagmak ti amam. Saan kumana pa sa magtikas jay kan kuana? Nanang, pangasim ko ma. Saan ka kumanayag sangit? Pangasim, nanang. Amang boss, panagkunagkat na skinlaang asaganaam at tinakarkaro pa yan, adiyo panagkinaawatan iti kapsat mo. Pagkunantor ko. Siyempre, isakit ni Loretta akapsat mo dagiti atat tao. Kaya't asawin dayta, at adda nga ayunan na ida ngem iti siga. Idi pay lang. Diya ko ninamnama adumteng ti kanito asyak ti ayunan ti kapsat ko. Isuasanin na baro adamag dayta kanyak. Tilaing pampanunotag nga agbalin a parikot, boss. Kasanon, no dumteng ti kanito a mismon adya kapsat mo, tagbalin alapad ka dagiti planom. Saan nga dayo ang mapasamak na ita, boss? Nang runa ka dagiti napasamak, siguradong adda ka dagiti atat tao ti simpatya ti kapsat mo. Ang mga no dumteng ti kanito a mismon ani Loretta, tagbalin alapad ka dagiti planom. No dumteng man dayta kanito. Sigurado ati kayat ko ti masurot, Turko. Ha? Kayat mo asawen, boss? Saan ka apalapdan niya ore pa kaisagmagam ti kapsat mo? Nalawag tinangig mo, Turko. Ti kayat ko ti matungpal. Jak itulok alapdan nak ti kapsat ko. Ni ka di Loretta tinakaaman nyo iti dayta nga imbagak, Mama Helen? Vanessa, pangaasim. Saan mo kumakagura ni Loretta? Madanagan laeng para kan ka jay kayem mo. Narigat no agdarasudos ka mapan ijay balasang ko. Nalipatam ka din ti inaramid ni Marcela. Sakbayan na itabon day di Mindo. Mama Helen,
No naramid ni Marcela ti Kasjay nga uray saan pa'y laan na isimpaday di Mindo. Sigurado anakarkaro pa'y ti maaramid na ita, ta naitabunan day di asawan a. Iso asapay la kuma, tasan ka pa iluyo si Tiriknam. Amok amaladladingitan ka, balasang ko. Amok nga agkakanat nagiti mapampanunot mo. Hanggang saan mo ko mga isarsarak ti karadkad mo. Amang ano nakarkaron to ti mapasamak, no bilang laeng. Isong agpanunot ka na impag Vanessa. Pangaasim ko ma. Anya tinapasamak, Barok. Naalingag ko itay lumabasak. Akas laan da saan anasaya at amapaspasamak dito'y balayo. Nana Soledad, ni Nanang, nakarumanin tila dingit na. Ay, Mateo Barok. Na maglaki din ta na pagkalmagon. Ngamaimay-mayang latan. Maamakak. Amangan na niya ti mapasamak kan kwa na. Dandani din na pa yan kaya't timangan. Mateo Barok, saan asinsinan ti pagdaldalanan itatiinam? Ammo tayo amin, no anya tirik na ti mapukawan iti ipatpatag ti biyag. Nana Soledad, Kasapulan ti inam ita ti panarabay mo. Ti panangasikasom ken kuana. talaga akas tataramida kita. Nana Soledad, asikaswag ni Nanang, saan ko abaybayan? Rumbeng laeng, Mateo. Awanan ti sabali anam namaan ti inam ita, no saan asika. Kat di kagdanag. Inaldaw nga umay ko sa rungkaran ni Marcela. Tapno maliwliwa, ken nadardaras a malipatan na tinasaem a napasama. Nagpayag mo tintagura iti pagluganan na tricycle. Itayak pa lang agor-ora iti tricycle na pagluganak nagsubli di lugar may. Dinagas ko lang ko man abinulot ti tricycle na matayaw. Tauray no ginasuli na aklangan. Sapay awan taglabas alugan no kasto nga oras. Oray ko ma, no dati maira na lumabas nga amok. Tauray no makikalugan na kaun. Nga oray aging galang iti dalan nga agturong iti lugar may. Sakto magmagnan. Kapisado ko dita lugan ang nagsarte. Lugan ni Andrew dayta. Kung nagtubay kat, isunti dimsag. Ay na, anyaman nga tanti mapasama kaya. Amangan no, anyaman yung taramidan kanyak na Andrew. Anya na pan na kay Ranranana. Nagado ang mabalin miya malabsan ditoy. Ngem si kapay ti adda ita ditoy, Manuel. Sir Andrew. Agmaymaysakan samat. Agmaymaysakan peso. Itaman po di mo kadwa day jay agayem mo alas to. Sir Andrew, di ka kumamat agsaoy ti kasta. Di ka kadimasyan ka ni Mateo. Katkatay lang ni Tata Mindong ama na. Amok day ta. Nang ipatuludak pa nga rot iti sabong sana ya. Kaya tasawan day ta. Nakipagrik na at. Sir, Ngem dagi jay paadam amamirmiraot. Kunamlan asino da tasaan da nga inawat dagiti impatulod ko. Ket pinapanaw da pay dagiti imbaon ko. Iso na sayat met tanaranaan ka ditoy. Sikan ti pangibagaa kadagiti kayat ko nga idanon itigayem mo nga agin lalaing. Kasanungay, Marcela. Agpakaada akon amang ano nakasangputan ijay balay ni Manuel nga anak ko. Agyaman ak, Soledad. Awan anyaman na. Katsapay la kuma, tasaan ka amauma kanyak, no bilang tainal daw nga umayak ditoy amang sarong karken ka. Namnamaag da ita, Soledad. Wen, saan ka abaybayan? Amok no anya ti pagdaldalanam. At dapay may sabanag akidawakan ka, Soledad. Anya da ita, ibagamlaan. Tulungan nak ang mga lukoy kin ni Mateo. Nga adaywan na da Loretta kan Vanessa.
Ha? Pangaasim solidad. No talaga akayat nakatulungan. Patgamtikid daw ko kan ka. Diyak kayat anakarkaro amaya sidag ti anak ko kadagiti tattao. Nga da koneksyon na iti atapag nga utak tinapasamak iti day ti asawak. Ikagumaak nga aramiden dayta. Kasaritak ni Mateo nga anak mo, maipapan iti dayta abanag, Marcela. Ha? Ni Manong Andrew ti umawawag. Anya ti masapol na kanyak. Hello, Manong Andrew? Kung naglakit din na saan mo asumbatan ti awag ko kan ka, Loretta. Anya ti masapol mo kanyak, Manong? Apay, dagas ka din no kumustahan ka, ading ko? Awan ti rumbang apagdanagam kanyak. Kasta ka di. Nabayagan na di ka nagaw-away dito balay, ading ko. Apay, awan ka dito banggap mo, agsubli dito ibukod ta balay. Ha? Loretta, amangan no nalipata mo, asaan mo ako ko da ita mansyon. Amangan no at masao dagiti agtagig ko dita. Manong Andrew, dayta kadilaeng ti ibagam kanya? Ading ko, isaksakit ka. Ado pa tinaskan nga aramidak, Manong. Bye! Ladingitak, Manong Andrew. Ngam amok nga al-alilawan naklaang. Amangan no adamanan ti sabali apang panggabam. Ti awanan ba inya, Andro? Talaga ana alas ti aramid na. Isungarod at pigpig sa antag sao. Amangan numangag ni Nana Marcela kat manyapay ti aramidin na. Manuel, Nasken nga ganad ka, Mateo. Amo ka sana mang rabrabak lang da nga Andro. Itimbaga na kanyak nga idanon ko kun ka. saan laeng nyag kamkambali da jeng Andro? Tanodyak malapdan ti bagik. Amangan nodyak malapdan ti agbasol iti namarswa. Mateo? Saan kumit amabalin apalabsen latan ti amin a kinadakas na? Nang runa numariknak ngagpaggatak batan. Maawatan ka, Mateo. Ket no bilang lang. Nakasaganak amang tulong kan ka. Itanyaman apanggap mo. Amom Turko. Itay pa lang madmadlaw ko, adi ka matagtagar eh. Boss, Anya di pang panunutan? pampanunutek no idanon da dya Manuel timpang tam iti kayam na. Nasingit na gijay dua Turko. Amok nga idanon na timbagak para itigayim na ani Mateo. Boss, Ket no bilang man, tasaan na nga idanon. Siyak to mismong timang idanon ka ni Mateo iti impang tak apagbanagan na no itultuloy na ti agin lalaing amang kontra kanya. Angam sana tayo tati pampanunutek ita Turko. ha? Anya data, boss? Inawagak ti kabsat ko. Pinutid na kit din ti panagsarita mi iti cellphone. Anya? Dahil tati agpeso. Boss, indikasyon da dya talaga nga awan kan ka ti simpatya dya kapsat mo. Amok da ita. Angam sana balay. Kas itinalpasan ngayong kedeng ko. Jak itulok ngagbalin alapad ni Loretta kadagiti panggap ko. Ammo kapanggap ni Manong Andrew ti mangibawing iti panunot ko, Nana Helen. Loretta, Ngam saan ko nga itulok ang maalilaw na ti mismo akabsat ko. Agbalinak ang nasirib nga agdesisyon, kan mang tingiting kadagiti plano na. tirigat na iti dayta. Sigurado ada kayon tong agkabsat ti agginura. Namnama akong dayta, Nana. Loretta, Ngam nakaikadeng akon. Agtalinaedak iti nasaya at adana. Sa anak nga umanugot nga agbalinak mat nga instrumento ti kinadakas. dayawak matkit di dayta desisyon mo, Loretta. Kat namnamaet ngagbalin kanto an natibker, iti anyaman a pagbanagan dayta a desisyon mo. Di nakpagdanagan, Mateo. Si katirumbang adamagak no kumustakan.
Vanessa, nas kanyag balinag anatib ka. Nang ron akit makitag tinakaro apan nakaapekto ni nanang. Gapoy ti kaawanin day di tatang. Mateo, Amok ana palalo ti pan nakapasakit ti inak ita. Kat siya klaeng tinamnamain na amang patibkar. Kan mangipaay itikiran ti pakinakam na. husto day tanga imbagam. Naskan nga agbalin ka anatibkar para iti inam. Talaga kas na tararamidag. Vanessa, pang-aasim ta maawatam ko mati sitwasyon may ita. Awan ti rumbang apagdanagam, Mateo. Di nakpagdanagan. Maawatak. Agyaman ang nukasta. Vanessa. Vanessa, potdo kong tasaritaan ta. Baniwag to langin tumawag. Bye. Awanan. Naputo dun ti saritaan mi ka ni Mateo. Ay, anya nga ta tinapasamak. Anya ti kayat yo, nanang. Kayat yo kaditimangan. Nabsuka. Anya. Ngam nanang. Nagbasit timpaw nagyo at araon. Kasano ako na yo itanabsog kayo? Basta nabsuka. Jak kayat timangan. Da kayo timakam mo, nanang. Ngam, anya nga ron ti kayat yo? Ibagayo ko ma. Maipaay mo nga tati kayat ko, Mateo. Nanang. Nagsimple laang abanag tikinid daw ko kan kaydi. Tapno mailiklik tayo laang itidakas ang mapasamak. Ngam pinaay nak. Ita, maitad mo nga tati kayat ko. Pakawanan na. Nanang. Sige. Ibagayo no anya ti kayat yu ita. Kayat kun apanawan, daytoy alugar. Anya ti aramidan ni Mateo, itataamunan ti pangpanggapan ni Nana Marcela. Gagayem, di uliwayan adenggen, ti tuloy tinobela tayo anapaulwan. Daluyon! Daluyon! Napalabas, nagdanag ni Mateo iti may sang agsapa, gaputasan amang luklukat, kensan arumrumwar iti silid na ni Nana Marcela. Inkaguman nga rod ti baro ti simrek, ket nakita na analadingit, ken maimay-mayeng ti inana. Iti sa bali abangir, naranaan da Andro ken torko ni Manuel, nga agururay iti pagluganan na at tricycle. Sinardengan da nga rod daytoy, ket dita, kinasarita ni Andro ni Manuel. Impang tapay daytoy ni Mateo, ket imbaga na ka ni Manuel, nga idanon na tipang tadaytoy, ken ni Mateo agayem na. Kabayatan na, kinasarita ni Mateo ti inana. Ita gagayem, denggan nyo ti tuloy, tinobela tayo anapaulwan. Daluyon! Jak kayat timangan. Da kayo timakam mo, nanang. Ngam, anya nga rod ti kayat yo? Ibagayo ko ma. Maipaay mo nga tati kayat ko, Mateo. Nanang. Nagsimple laang abanag tikinid daw ko kan kaidi. Tapno mailiklik tayo laang itidakas ang mapasamak. Ngam pinaay nak. Ita, maitad mo nga tati kayat ko. Pakawanan nak, nanang. Sige. Ibagayo no anya ti kayat yu ita. Kayat kun apanawan daytoy alugar. Anya? Panawan tan daytoy alugar. Panawan tan daytoy a probinsya. Ngam nanang. Apay, saan mo ang mapanawan daytoy alugar? Gaputaad da dito'y dayjay a Vanessa, kasta ka di. Saan agapukin ni Vanessa? Nanang, bidot day tang atap yo. Pues, anya nga rod ti makagapo.
Apay adi mo kayat apanawan da ito a lugar. Gaputa adda dito'y ti amin asan ni kwa tayo, nanang. Adda dito'y ti pagbiyagan tayo. Kang runani ti amin. Adda dito'y ti pakalaglagipan tayo iti day di tatang. Kabayalan nyo ka di apanawan day ti alugar day di amak. Day di nakasingsingpet ni amak, nanang. Nujak man kabayalan ti pumanaw dito'y. Day takit gapo ka dagiti pakalaglagipan tayo kini tatang. Nga adda iti daytoy alugar, nanang. Kasayaatan nga agpayso no itilaang cellphone ti pagsaritaan nyo. Liklikan pa'y laang ti makisinarak kan kuana. Mama Helen, Narikatan, Vanessa. Amang ano anyakit di ti mapasamak. day tamot ti pampanunutak, Mama Helen. Diyak kayat adumakkel ti parikot. Iso nga ikagkagumaak alapdan ti bagik, ama kaaramid iti posible ama kagapo, tapno kumaro ti parikot. Vanessa. Iso adi kay madanagan. Ikagumaak ti agtungpal kadag iti balakad yu kanyak. Tapno saanan aman ayunan pay ti parikot. Aglayon ta kadi iji pagbinasan. Iso aday ito alugan ti naramat ta, boss. Wentor ko. Nabayagan day na udi nga ipapantay jay. Amok nga aduman itan ti balitok anakali da iji pagminasan. Sigurado tayo ta, boss. Kat adu pa'y kumano bilang tawanan dagiti istorbo nga gindag iti asidag ti pagminasan. Day tangarot ka. Angam ikagumak nga rami din ti amin. Tumtang tumatla day ta ka ni Totor ko. Bilibak met nga rod iti anos yung aguray, boss. Nga oray at damat ti maaramidan nyo, tapno matong palindan niya manapanggapya. Mawatak ti kayat mo sa Wentor ko. Angam kasi ti kanan nga ibagakan ka. Sana rumbang agdarasudosak. Tamok adumtang tumatlaang ti kanito. Amatong palti amin akayat ko. Kumusta tinapanam, Loretta? Vanessa, adda sa bali anadlaw ko iti pan nakisaritak kan ni Hepe. Anya dayta? Panagriknak kat isakit na ni Manong Andrew. Anya? Kasta tinadlaw ko iti panagsarsarita mi. Kasla isakit na ni Manong Andrew. Madlaw alikliklikan na asong batan dagiti damdamagag kan kuana. Ay, no kasta nga ron. Nasken nga aganad tayo, Loretta. Anya ti kayat mo, asawan. Nupudno ti atap mo. Saan tayo ang mabalin a basta agtalaklatan iti hepe ti pulisya dito'y lugar tayo? Vanessa. Saan mo't arumbang nga agkamang tayo adagos kan kuana? Amangan nga no imbes at tulungan na tayo. Posible a baliktaden na tayo pay. Huh? Ti kayat ko asawan. Amangan no imbes at tulungan na tayo. Datayo pay ket din ti agbanag adakas no iso ti pagkamangan tayo. Kaya't gaya man ni Nana Marcela panawan ti lugar tayo, Mateo. Kasta ti kunana kanyak. Ngem mamatiak ang nagbaliw ti pangadun na. Apaman anay bagag asaan mi abasta mabalin a panawan dagiti pagkalaglagipan mi ti day di tatang. Ha? Kasta timbagag kininanang. Iso adinan impilit ti kayat na. Apumanaw kami ditoy. Naimbag tanay ka gumaam nga ingawid ti kayat na mapasamak. Tano panawan da kami dito lugar tayo. Anya pa nga iti serbit ilablaban may. Awanan Mateo. Manuel. Ti pamilyam tinangirugi iti noan yaman nga ilablaban tayo ita. Nang runa ti pan nakaispal ko mataglawlaw. Manipod iti inino ta na pan nakadadaal na. Gapo iti pananglukat ti pagminasan dito lugar tayo. Ay. Iso amapukaw ti patag. Wano serbit ilablaban mi akarbangan tayo. No panawan da kami ikit din, Mateo. Sa dinuti ko nam apapanam, Mama Helen? Ijay ayan da solidad. Ijay lugar da Mateo? Wen, balasang ko. At dagagaraag ka ni Soledad. Kan pambarak matan timang kumusta ka ni Marcela.
Mama Helen, kayat mo takuyugan ka? Ura itulod ka laang. No di mo kayat nga urayan ka. Amuklatan, no apay akayat mo ti sumurot kanyak. Mama Helen, di mo ko maikan iti sabali akay papananti amin. Kayat ka lang ako yugan. Wano, ura itulod ka laang, no isuti ko nam. Kastolangan. Ikuyog kayo adwakan ni Loretta. Ngam kasayaatan no aglayon kayo ijay igid ti baybay. Ta ijay kayo pay lang agpalabas iti kanito. Sana bale, tamok apagaayat yu ti mapan ijay igid ti baybay. Sige, Mama Helen. Mabitla ang ngarod. Ayabak ni Loretta. Di ka manin matagtagari, nanang. Matmatam latan day ta nakabitin aladawan day ditatang ditadiding. Di nakmat siguro mababalaw, Mateo. Nanang, Saan abasta mapunas ti sa amarikrik-nak? Gapo iti kaawanan ti amam. nanang, Sikan mismo tinangibaga kanyak. Saan abasta malipatan latan ti lagip day ti amam? Saan ka di? nanang, Isong arod asaan mo akayat ti pumanaw dito'y alugar. Saan aya? nanang, puno day ta. Pues, saan nakmat nga rod ang mababalaw? No kanayon latan nga agladlading itak no malagip ko ti amam. Saan kayo ang mababalaw, nanang? Ngam ikagumaan kayo nga andingayan. Nga oray numarik na kanasakit tinagam yung kanyak. Gaputa pagarupan nyo nga dabasol ko iti napasamak iti da iditatang. Ngam oray pa'y siguro nun naksayanan ti panangipatagyo kanyak. Gaputa pabasulin da kiti napasamak iti da iditatang. Saan dak amalapdan amang isakit? Kan mangipatag ka da kayo nga inak. Mateo, Da kayo tinak. Nanang. Uray na sakit apapasulit tak. Awan ti maaramid ko. Maklon ko. Kat saan kayo agurain? Gaputada kayo tinak. ipatpatag ka anak ko. Da kayo iti na iti amam. Isa pang asim ko ba? Aday wamda Vanessa kan Loretta. Saan kan amakisiningad ka na kwada? Boss, sigurado ang nakaragragsak ka ita. Kapo kadagiti nasangputan ta dito pagminasan. Usto ka, Turko. Awan umasping iti kinaragsak ko ita. Kung nagtupay ka, boss. Ginagatan da iti trabahador ti panagminas da. Iso ana urnong ti adu apakairanudan tay amin. Unya rod, boss. Panagkonaktor ko, nasken ag-happy-happy tamanan. Intag relax. Ay na, pagayat ko launay tayo, boss. Nang runa no ijay kabang-ibang nga ili ti papananta. Ay na, pagayat ko launay tayo, boss. Kailiw mo man jay batam ijayanan niya. Jakilipat, boss. Numabalin la ko mga rod apag sardenge kon iti trabaho na ijay. Ay, ikarahik langan. Kabalam nga ramidan day Turko. Nang runa kat dakkel ti ipapaay ko kun ka. Kasweldom. Sabali lang dagiti bonus mo. Pudno day ta, boss. Iso apatasag man kita kasarita. Barang kayat dan, ti paigarahi kanya. Lukas ta, saan ka pa'y adim magas ijaeyan da Marcela? Saan pa'y solidad? Nagdiretsuak dito'y. Napatag sakit di ti gagaram. Ay, Nay, talaga napatag ti gagaram kanyak, Helen. Naunag ngamin ti panagsannaay mo. solidad. Adda ngamin dagiti nasukainak nga alikamon day deklaring akasingin ko. Anya, Day tatagpayso. Diyak kayat amakadlaw kanyak da Vanessa kan Loretta.
Isu akin ay kayat kuntimay dito'y ayan mo. Gaputa amok ang mapagtalkan ka agayam solidad. Agyaman akmat, no agtalakalat ta kanyak akas iti sigod, Helen. Iti unos ti panagbiag ko. Si kalaeng akasingadan agayam ko tinagtalkak solidad. Awanan ti sabali pa ay. Helen, Kayat ko nga ipakita ken kadagiti nasukainak akagawaan day di kasingin ko. Kanti amin ang nasukainak iti silid na ije mansyon. naawagam ka di, Loretta? Wen, Vanessa, di ka agdanag. Agyamanakan ka. Anya kalakit din aya. Awan ti rumba nga pagdanagam. Inaramid ko lang ti amok ang makatulong kan ka, agayam ko. No saan agapukan ka? Amok asaan kami ang makapagsinarak ka ni Mateo. Nga uray no addata dito igid ti baybay. Gayam ka. Ti kayat ko, agbalin ka, anaragsak. Isong nga awan ti rumbang apagyamanam kanya. Agyamanak manan, Loretta. Vanessa. Ne, sumunga din da Mateo kan Manuel. Adadan, Vanessa. Kailiw ka una yan, Mateo. Nakarkaro akpay, Vanessa. Iso na laeng tawan ti wayak amang sarungkarkan ka. Amumat sigurong ti makagapo. Maawatak. Awan ti rumbang apagdanagan. Agyamanak ka, Vanessa. Agyamanak. Vanessa. Mateo. Uwan gayam. Ni Nana Marcela. Kumustan? Kanayon ang maimay-mayang. Kanayon ang naladingit. Kanagsangit. Andi ngayam latan. Amumat no kasano kasaom ti pagdaldalanan na ita. Uwan. Day talaangin ti pampanunutak. Kat asino arudan ti kadwa na ita iji balayo. Aday jay ni Nana Solidad. Kinapudno na. Duadakin ni Nana Helen. Kasta ka di? Wen, Vanessa. Iso aginundawayak timbay ditoy. Apaman ana amwak nga adda kayo. Agyaman akmat. Tanagsarak ta dito'y, Mateo. Saan ko ama balin apalabsan ti panagsarak ta ditoy, Vanessa? Tasipod pa'y idagtutubo ta. Daytoyin a lugar ti kanayon a saksi iti panagpinatagtadwa. Asaan ta na ibuksilan iti. Mateo. Iso asaan ko nga itulog ang mapalabas ko daytoy akan ito, Vanessa. Nakaul-ulimag ka manan, boss. Kalat mo tan anapotad ti kinaragsak mo itay. Kalat nga minanapanunot ko. No itapay lang kat makaliksaba kon iti dakkel a kinabaknang gapo iti pagminasan. Sigurado ang nakarkaron ti maliksab ko no mairaman tumutin amaminas ti lugar dagiti mamirmiraot. Boss, Saan gid din, Turko? gusto ka, boss? At ado ti maliksab mo, no maminas ultimo ti lugar da. Apay, boss? Apay ang nagisong ka? At ang amin na panunot ko, Turko. Kat agsagana ka. Ngamin, sika ti mangipatungpal iti plano. Anyamanan a kinadakas ti pangpanggapan nga aramiden ni Andro. Gagayem, di uliwayan adinggen, ti tuloy ti nobela tayo anapaulwan. Daluyon!